Talentau Mam a'i merched, Mererid Morgan. Mwynheais noson hamddenol ond bywiog yng Nghwmni Delyth sy'n byw ymhell yr Gair ac yn aelod yng Nghangen Gorseinon, a'i merched Catrin, Bethan a Sioned. Dyma fy ymgais i geisio crisialu beth ysgais amdanynt, gan ddiolch i WhatsApp am sicrhau sgyrsiau wyneb yn wyneb mor ddifyr gyda'r chwiorydd. Gofynnwch i unrhyw un ddisgrifio Delyth Holland ac fe ddaw ei gwen, ei phersonoliaeth heintus a'i chariad at gerddoriaeth yn syth i'r meddwl. Ond ble mae ei greiddiau? Magwyd Delyth ar fferm Blaenau Bach, Talgarth ger Aberhonddu, a Saesneg oedd iaith yr aelwyd. Cwrs gyda'r athro Tedi Milwad sy'n gyfrifol am iddi ddysgu'r Gymraeg yn ei hugeiniau, a mathemateg yw ei chefndir academaidd. Ond cerddoriaeth sydd wedi mynd a'i bryd fel gyrfa ac sy'n gefndir i'w bywyd cymdeithasol a phersonol. Cerddoriaeth ddaeth â hi a'i gŵr Leslie at ei gilydd mewn cwrs yng Nghrygynnog, a cherddoriaeth oedd wrth galon gweithgareddau'r teulu wrth i'r merched dyfu. Mae'r tair yn chwarae offerynnol amrywiol ar ôl dechrau gyda'r ffidil pan oedden nhw'n 2 blwydd oed. I Delyth ddysgu mathemateg am gyfnod byr yn Aberteifi, gyrfa fel athrawes deithiol cerddoriaeth ddilynodd yng Nghwm Gwendraeth a Gorllewin Morgannwg. Byddai disgyblion yn cofio Mrs Holland a'i recorder ac yn cofio cystadlu yn eisteddfodau'r Urdd, byth yn cael cyntaf ar lwyfan y brifwyl. Ffaith ddiddorol meddai yw bod grŵp o 79 yn llys Harri'r Wythfed yn chwarae'r recorder i'w ddiddanu a bod Harry ei hun yn medru'r offeryn. Sefydlodd Delyth a'i ffrindiau gôr hemiola a bu'n arwain y côr hefyd gan ganolbwyntio ar ganu eglwysig a chanol oesol. Yn ffodus yn ddiweddar, cawsom y pleser o gwmni Delyth yn y gangen yn arddangos ei medrusrwydd ar draws ystod o offerynnau, o'r recorder arferol i'r recordal contrabas. Ond ei hoff offeryn yw'r fiol, ac wrth lwc mae dyn lleol yn Abertawe, Tim Soar, yn ei cynhyrchu. Daeth cyfnod anodd ym mywydau Delyth a'r merched gyda marwolaeth Leslie, a'r merched rhwng 2 ac 8 mlwydd oed. Ond gyda chefnogaeth ei theulu a theulu Leslie yn Belfast, roedd hi'n aelwyd hapus iawn y golled. Mae Catrin yr hynaf bellach yn athrawes yn Streatham, Llundain, ac yn gyfrifol am ddysgu cerdd mewn ysgol gynradd. Mae'n dal i gynnal ei chysylltiad â Chymru trwy ei cherddoriaeth. Bydd ein cyfeillion y Llundain yn adnabod Catrin fel arweinydd côr y Boro. Mae'r côr yn cyfarfod bob nos Fawrth yng Nghapel y Borough, a rhyw 30 aelod yn ymuno'n gyson, gan gynnal cyngherddau yn rheolaidd, gan gynnwys cymryd rhan yng Nghymanfa Westminster a sefydlwyd gan Lloyd George yn 1920. Yn ôl Catrin, mae'n sicr yn dilyn ôl traed ei mam ym myd cerddoriaeth, ac yn sicrhau bod ei phlant yn ymwybodol o'i cefndir Cymreig wrth fynychu dreigiau bach yng Nghapel Cymraeg Clapham ar ddydd Llun. Byd hollol wahanol yw un Bethan, sydd wedi byw am dros 2 mlynedd ar 10 yn Morzan, Ffrainc. Pentref rhwng Llyn Geneva a Montblanc, sy'n enwog am sgïo yn y gaeaf, a beicio, cerdded a dringo yn yr haf. Mae hi'n gyfrifol am y berthynas a chwsmeriaid yng ngwestai y Nant a'r Savoy Morzan, ac fel ei mam mae ei gwen yn gofiadwy. A dyna sut mae llawer o'r cwsmeriaid yn cyfeirio ati, sef y ferch a gwen fawr. Cyn i Bethan reoli'r gwestai presennol, sefydlodd fusnes sialei ei hun gyda'i gŵr, a oedd yn adnabyddus am fwydlenni moethus ac am ofalu'n dda am y gwesteion i sicrhau ei bod yn cael gwyliau cofiadwy. Yn un achos, llwyddodd hyd yn oed i baru cwbl ar gyfer wyliau
ac sydd bellach yn briod a chanddynt phlentyn. Diolch i'w gwyliau sgïo. Mae'n fywyd prysur ac amrywiol iawn, yn enwedig y dau o blant bach, ond mae Delyth yn ceisio hedfan draw yn weddol aml i helpu, fel mae'n gwneud hefyd ar merched yn Llundain, os nad yw hi mewn cwrs neu gyngerdd cerddorol. Fel mae'r merched yn dweud, does dim pall ar egni ei mam, na'i hagwedd o achub ar bob cyfle i wneud rhywbeth cyffroes, fel teithio i Borneo ar ei phen ei hun. Y fagwriaeth ym myd cerddoriaeth, nid hynny aeth a bryd Bethan na Sioned, bod y ddwy'n chwarae offerynnau. Mae Sioned, yr ifanca, sydd hefyd yn byw yn Llundain, ac wrth gwrs yn aelod o gôr y boro a dreigiau bach, yn dal i fwynhau canu'r delyn a'r piano. Mae'n gweithio mewn maes hollol arloesol, gan ei bod yn bensaer yn arbenigo mewn cynaladwyedd a passive house. Yn ei rôl, mae Sioned yn gyfrifol am gefnogi cwmnioedd wrth iddynt gynllunio adeiladau a mabwysiadu syniadau passive house i sicrhau bod yr adeiladau o safon uchel o ran cyfforddusrwydd, ond yn lleihau ar y defnydd o egni. Dechreuodd ei diddordeb yn ysgolgyfun gwyr ac yn y pen draw cwblhaodd radd meistr mewn pensaernïaeth a chynllunio amgylcheddol. Maes diddorol a holl bwysig i'r dyfodol, a rhywbeth mae ei mam hefyd yn frwd i hyrwyddo, gan iddi hi osod paneli solar ar y to a defnyddio gwlân i inswleiddio dan lawr ei thŷ yn ddiweddar. Merched hynod o ddiddorol a hawdd i fod yn ei cwmni, a gallwn ysgrifennu llawer mwy am y pedair, ond o leiaf rwyf wedi rhoi blas i chi gobeithio o'r teulu bach hwn o'r benlle'r gair.